Hey, ihr Buwe, wie sieht's denn aus bei euch? Seid ihr noch trocke hinter der Ohre oder wie is denn, seid ihr fit alle? Seid ihr wieder weg? Wie wieder weg? Ich hat, Hallo? Ich hat, Monje nix mache. Alles gut. Genau. Oh, jetzt wird er hektisch. Oh, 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 oh. Oh, net gut. Und ich sag noch, nix mache. Was genau hab ich net verstanden beim nix mache? Hallo. Ihr wart weg? Wir sind da die ganze Zeit. Wir sind da. Du leg dich mal auf den Router oder so. Ach du Scheiße, ja, was machen wir zum 500.? Eigentlich muss man im Samstagsvideo jetzt was wünschen, oder? Was Gutes. Also ich wünsch dem Samstagsvideo alles, alles Gute zum Geburtstag, auf die nächste 500 und bleib gesund. Bleib so, wie du bist. Kannst dich ein klein bissel steigern. Ja, Moment, von der Qualität oder von der Klickzahl? Ja, die letzte fünf waren gut. Da haben wir ja nichts gesagt. Da haben wir ja wenig geredet, hast recht, Harry. Und auf dem 600. hast du ein bissel de Bart gestutzt und schön grau gefärbt. Was mich mal interessieren würde, die Friseure haben doch alle zu. Wer macht denn dir jetzt deine silberne Strähnche eigentlich? Die mach ich mal selber, jeden Morgen. Ach, echt? Das mit dem silberne Edding? Ja, wird ein neues hergestellt. Ich hab noch ein bissel Fugegrau daheim und hab mit. Harry, was wünschst du dem Samstagsvideo? Liebe Samstagsvideo, ein bissel mehr von der Salb da, wie heißt die? Nivea. Ja, ein bissel mehr Niveau wär net schlecht, aber ja, wenn net is, wie's is, man muss sich ja mit dem Wenigen zufrieden geben. Ich find es ganz okay, so wie's bisher war. Harry, um's mit Corona-Worten zu sagen, es ist wie im Supermarkt mit dem Klopapier. Wenn nix mehr da ist, ist nix mehr da. Und so ist es mit dem Niveau auch. Ja. Ja, und wenn wieder welches hast, ist es für den Arsch. Genau. Alex, was wünschst du dem Samstagsvideo? Hübsche Gesichter für die Zukunft. Wie viele Jahre gibt's es schon? Genau, 500 Wochen. Ich weiß nicht, ob ich nochmal 500 ihm wünschen soll oder, also wenn's nicht besser wird, wird es eng. Komm, so 1500 kriegt man locker noch hin, oder? Ja, dann hab ich gar kein Haar mehr. Ja. Ich wünsch unserem Samstagsvideo auf jeden Fall viel Gigs und nie mehr so eine Corona-Krise. Ey, das wär ziemlich gut, ne? Wenn man sagen könnt, das ist was Einmaliges jetzt im Leben des lieben Samstagsvideos, was es erleben muss, ne? Einmal Pandemie reicht, würde ich sagen. Ja. Was wünschst du dem Samstagsvideo, dem 500.? Also, das waren ja schon sehr, sehr viele coole Sachen dabei. Man sieht halt auch einfach dann diese Kontinuität, die da, diese Disziplin, das eisern durchzuziehen, durchzuboxen, sich durchzuboxen, das war schon, ist schon nicht schlecht. Also, da gehört auch ein bisschen was dazu. Und ich freue mich auf weitere viele, viele, viele Folgen. Also alles Gute für deine Jubiläumswoche. Trifft's vielleicht am nächsten, ja. Christoph, was wünschst du dem 500. Video? Oder hast du gesagt? Also ich guck mir die Sachen an und natürlich schäme ich mich fast jedes Mal dafür. Aber langweilig ist es nicht. Bis auf die eine Folge mit der Kaffeemaschine. Entschuldigung, Biene, aber die war echt scheiße. Aber ansonsten würde ich sagen, Alex, 1500, das ist ein geiles Ziel. Das machen wir auf jeden Fall. In dem Sinne wünsche ich dem lieben Samstagsvideo Durchhaltevermögen. Net nur wegen Corona, sondern weil das arme, arme Video diese Fratzen Woche für Woche aushalten muss. Ha! Der Monchi ist im Fernsehen! Der Monchi ist im Fernsehen! Was? Du Arsch! Alex, ich finde, das war ein schönes Schlusswort. Vielen, vielen Dank. Wann ich erwach, dann geht mein erschter Griff zum Handy und ich guck gleich, wo ich dich im Netz denn find. Ich will wisse, wie's dir geht, was du so machst, vor allem wie viel Klicks bei dir verzeichnet sind. Und ich sag mich, oh, Und ich sorg mich wirklich arg, wann dann die Zahl die 100 noch net iwwerschreit. Und dann denk ich, und dann denk ich, ei Gewiddel, diesen Samstag hämmer's wieder mol vergeigt. Doch ich würd 500 Folge dreh, bin jeden Samstag do bei dir zu seh. Und ich weeß, ich dreh 500 mehr, ohne 's Video is mei Lewe leer. Wann ich noch denk, wie viel Folge mir gemacht hen, denk ich, ach du lieber Gott, des kann net sei. Wann ich dra denk, was für en Scheiß mir do gemacht hen, fällt mir ziemlich glei die Todesstrof zu ei. Wann ich mer vorstell, wie des weitergehe kennt, misst ich eich sage, ihr misst jetzt all tapfer sei. Denn eier Buwe, die hern noch lang net uff zu filme. Folge 1000 stelle mir ins Netz noch ei. Folge 1000 stelle mir ins Netz noch ei. Doch ich würd 500 Folge dreh, bin jeden Samstag do bei dir zu seh. Und ich weeß, ich dreh 500 mehr, ohne 's Video is mei Lewe leer. Schalala, schalala, da lam, da lam, da lam, da lam, da la, da, da. Schalala, schalala, da lam, da lam, da lam, da lam, da la, da, la. Liebes Samstagsvideo, alles Gute zum Geburtstag. Uff die nächste 500. Palzrock, Rock'n'Roll.